Ədəbiyyət deyil, bu adamın canı. Can dünyası ədəbiyyət. Ədəbiyyət deyil, kısını can rahatını bülüydün erik şey bir qobulus. Qazaq ədəbiyyəti, ülkün bəyterek kaynalgan ədəbiyyət. Qazaq ədəbiyyəti abayı var, Бердінде Әуезов бар, Мұқағали Мұқатаев, Мақатаев бар, ар жағында Бұқары бар, оның ар жағында Сыпыра Жырауы бар, оның ар жағында Тоны Көгі бар, сонда құдіретті әдебиет. Әдебиет жасай берсін, сол әдебиетті әспеттеп алақанына салып отырған әдебиет порталының бір жылдығы құтты болсын, жасы ұзақ болсын. Сонда істеп жүрген жастардың бақыты биік болсын, армандарына жете берсін.